Batsha badibane befuna izisombululo kwiingxaki abajamelene nazo. Intswela-ngqesho yeyona ngxaki phambili. Uninzi lwabo seluphelele ithemba lokufumana umsebenzi. Iqondo lentswela-ngqesho kubantu abatsha eMpuma Koloni lime ngaphaya kwe-60%. That's why sikhangela ezinye niche areas nobuthatha nge-creative arts. That's why ubona oGqeberha, that's why ubona oNatal City. Zii-initiative esenzayo singilo rhulumente sifake imali. We need more of such ukuqinisekisa into yokokuba abantu abatsha abanesakhono netalente abakwazi okokuba bayo-actor akunyanzelekanga babheke eKapa naseRhawutini for them to appear on screens. Abantu abatsha bazimasela umsitho bonoyiko longafumani umsebenzi xa begqibe izifundo zabo. Abantu abatsha vuka nawe ukhe utshintshe isimo sakho ngandlela zonke uzame opportunities lewe. Ndiyavuya ne-turnout ya today because kugcwele. It means bangabana abantu abatsha interested kwezi zinto. I-challenges esizifesana nazo ungabikho imisebenzi and ke ngoku singabantu abancinci si drop out. Like asifeel safe like because of like i-rapes abantu ezinjalo, i-drugs, like yeah, and especially ke le rape dala exoxa but akukabonakali like intshukumo yayo. Le mini namhlanje iphinde yabonisa ngamakhondo ezimfundo ohlukeneyo. Amasebe karhulumente nawo bekhona kuchaza amathuba engqesho akhoyo kwarhulumente. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha.